Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha bon biˇ shiˉ biˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ December ha pa 19 nyi, shiˉ peuˍ awˇ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 11, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 11. Yehˬ hk'aw loꞈ-e htaˇ, awˬ e Maˍriˆ geh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ hui boˆ sheˬ leh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yawˇ hui yuˬ laˬ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, shi lawˇ baˬ leh muˇraˬ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui ve laꞈ shawˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ awˬ ha te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ haˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ aˉ poꞈ teˇ maˬ hk'a shuˍ te leh awˬ hk'a leh awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ ngaˬ hui awˬ ha te ve, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ te laˬ chehˇ ve, chi hk'awꞈ kaꞈ te tuˬ yoˬ, laˬ tuˬ yoˬ, yaˇ kaꞈ te tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ bvuhꞈ-a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn leh Luˉkaꞈ bvuhꞈ-a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ pawˇ daꞈ leh te taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo cawˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui aˉ nyi shawˉ kaꞈ a ciˉ k'oˆ taˉ-oˬ le. Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Iran mvuhˇmiˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Iran, Iraq mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve cuˇ yiˍ htaꞈ yawˇ hui g'aꞈ ca le k'o, mawˉ paˍ sheˍ paˍ cuˇ yiˍ htaꞈ g'aꞈ ca ve ceˇ. Mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ htaꞈ nyi leh, aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve dawˇ shawˍ ve cuˇ yiˍ. Neˇ maˇ laˇ awˬ hk'aw mawˉ paˍ tiˉ k'oˆ ve le. Chi pa taw Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Daˍyeˍlaˆ lehˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mawˉ paˍ sheˍ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'oˆ mawˉ paˍ lonˉ mawˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Mawˉ paˍ awˬ hoˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ le. Zuhꞈ maˆ leuˉ-a ve kaꞈ k'awꞈ k'oˆ tawˆ g'a ve, zuhꞈ maˆ hk'a peu-eˬ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ g'a ve, mawˉ paˍ teˇ hk'ehꞈ hk'e ceh maˇ heˆ le. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh dawˇ pawˍ piˇ ve, hpeuꞈ maw piˇ ve htaꞈ g'a ve Daˍyeˍlaˆ chi hk'a peu-eˬ yawˇ mawˬ ve yawˇ shiˍ ve chi ve htaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ chaw maˇ shiˍ leh mawˉ paˍ k'oˆ ve neˇ awˬ tehˬ na k'o mawˉ paˍ maˇ heˆ naˉ G'uiˬsha cuˇ leh te ve pa taw, Daˍyeˍlaˆ kaꞈ mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve zuhꞈ maˆ cuˇ leh maˇ k'oˆ, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le, htoꞈ ma hpehꞈ la le tehꞈ k'o, meuꞈ keu shiˍ htaꞈ nyi leh jawˇmawˇ teˇ g'aˇ paw la ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui k'oˆ cheˆ g'a ve, shawˍ cheˆ g'a ve. Chi pa taw meuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh laˬ ve yoˬ le. Aˉ nyi shawˉ k'oˆ ve meuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui aˉ nyi shawˉ k'oˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. K'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui chi hk'aˬ hk'e g'a te le k'oˆ k'o, a hk'e liˇ maˇ g'a laˬ le, laꞈ shawˍ g'a yuˬ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, laꞈ shawˍ yuˬ leh laˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'o, meuꞈ keu shiˍ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ yawˇ hui maˇ maˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ hk'aw loꞈ-e htaˇ le, yehˬ hk'aw loꞈ-e htaˇ awˬ e Maˍriˆ geh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ boˆ sheˬ leh yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yawˇ hui yuˬ laˬ ve shi lawˇ baˬ, muˇraˬ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Yehˬ hk'aw loꞈ-e htaˇ awˬ e Maˍriˆ geh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te le, nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw maˇ heˆ-oˬ mehˍ le, yehˬ hk'aw gaˬ-oˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ gaˬ la ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ mawˬ htaˇ lehˬ, nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ gaˬ la ve awˬ yanˇ lehˬ, nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ-oˬ, yehˬ hk'aw hpehꞈ-oˬ ve yoˬ. K'o, yehˬ hk'aw hpehꞈ-oˬ ve k'oˆ ve pa taw, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ hk'aˬ hk'e htaˇ yehˬ hk'aw ca gaˬ-e ve le. Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ-oˬ. Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ chehˇ ve yehˬ, Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw ve yehˬ hk'aw lo hpehꞈ peuˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw leh Behˍlehˍhehnˍ venˇ nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ chehˇ htaˇ, yehˬ hk'aw loꞈ-e htaˇ k'oˆ ve pa taw, hkehˉ chaw haˉ kuiˬ lo yawˇ awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a haˉ ve k'oˆ ve law paw la htaˇ, k'o teˇ hkawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ laˬ htaˇ yehˬ hk'aw gaˬ-oˬ. K'o paw la ve yaˇ ehˉ maˇ heˆ-oˬ le. Yaˇ paˍ ehˉ k'oˆ ve law le, yaˇ paˍ ehˉ k'oˆ laˇ k'o, le, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ awˬ leuˉ kaꞈ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ la-oˬ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ. Chi pa taw, pehˉ kuiˬ htiˆ leh chehˇ-a laˇ ve maˇ heˆ-oˬ. Veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh chehˇ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, aˬ htoꞈ ma te le, yawˇ yuˬ laˬ ve tanˇ tuˬ yuˬ leh tanˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, chi ve lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca mawˬ taˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 21, 24 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ hiˉ nyi gaˬ htaˇ, bon yehˬ lo k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ guiˬ meuˇ shoˍ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ ve awˬ hk'aw leh, paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ hiˉ nyi gaˬ leh bon yehˬ lo yuˬ k'ai leh awˬ guiˬ meuˇ g'a shoˍ ve. K'o, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai k'o, chi ngaˇ laˇ hkawꞈ laiˉ chi fuiˉ ve pa taw leh, oˇ kaˬ lo k'ai leh awˬ guiˬ meuˇ ca shoˍ ve htaꞈ te taˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ bon yehˬ lo k'ai leh aˬ htoꞈ ma g'a te, yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ awˬ pon tuˉ tanˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ g'a te ve. Chi hk'e tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˉ pui k'aꞈ ehˉ yuˬ leh, aˉ pui k'aꞈ ehˉ teˇ ceh yuˬ leh tuˉ tanˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ tehꞈ k'o, oˉ k'oˍ pui liꞈ ka naˉ 12 hiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ pui paw la ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha tuˉ tanˇ leh k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ ehˉ g'a te ve k'oˆ ve maˇ cawˬ htaˇ, aˉ pui k'aꞈ leh gu ehˉ yuˬ leh g'a te ve yoˬ. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˉ pui k'aꞈ yuˬ leh awˬ hk'aw leh gu ehˉ yuˬ leh tuˉ tanˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ maˇ laˬ taˇ sheˍ ve yoˬ. Maˇ laˬ sheˍ ve pa taw, yawˇ geh lo shi lawˇ baˬ mvuhˇ raˬ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ, maˇ cawˬ ve pa taw, haˍ g'awˇ ve pa taw leh aˉ pui k'aꞈ ehˉ yuˬ leh tuˉ tanˇ taˍ ve. K'o, Maˍriˆ kaꞈ yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, daꞈ kehˬ ve te peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, hawˉ k'aˉ paˍ 30 nyi k'o, yaˇ miˇ ma k'o 60 nyi, daꞈ la kehˬ la tuˬ te peuˬ htaˇ, g'a k'ai ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve chi awˬ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ nuˇ hkawˇ hk'aw ve maˇ heˆ-oˬ leh, awˬ yanˇ chi a ciˉ maw la peuˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ shawˍ nyi k'o kaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shu teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e le, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ chi jawˇmawˇ paw la ve geh k'ai k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai leh maˇ hpehꞈ pa taw, laꞈ shawˍ g'a yuˬ k'ai ve yoˬ. Laꞈ shawˍ shehˆ ceuˬ htaꞈ nyi leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shehˆ g'aˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. K'oˆ tehꞈ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shehˆ g'aˇ maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve chaw jawˇmawˇ hk'e le hpehꞈ ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ pa taw, awˬ yanˇ g'uiˬ hk'a biˇ g'aꞈ toˇ ve, kaˍ laꞈ oˇ te leh awˬ moˍ lonˉ te leh g'a sheh k'ai ve, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ k'oˍ lo k'oˍ lo chaw g'uˇ hk'e le te leh te toˇ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve chaw jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ ve, shiˍ ve puiˉ ve cheuˬ ve chaw hpehꞈ pa taw, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hk'a biˇ cawˬ ve, kaˍ laꞈ oˇ kaꞈ awˬ moˍ lonˉ g'aꞈ leh awˬ hk'aw leh awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hk'a biˇ te leh laˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ, chi ve htaꞈ g'aꞈ nyi leh laˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve shehˆ g'aˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o, chi ve aꞈ kehˉ ngaˬ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi jawˇmawˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ geh lo k'ai ve naˉ, laꞈ shawˍ yuˬ k'ai ve, maˇ k'oˆ daꞈ maˇ jehˬ daꞈ kaꞈ, a shu yawˇ cawˬ ve yawˇ dawˇ ve laꞈ shawˍ chi htaꞈ yuˬ k'ai ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e le ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ shi htaꞈ yuˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve le. Shi htaꞈ yuˬ laˬ ve, shi htaꞈ yuˬ laˬ ve, shi k'oˆ ve chaw jawˇmawˇ htaꞈ g'a ca tanˇ piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ bon yehˬ te tuˬ awˬ pon shi hk'a biˇ teh taˉ ve hk'e, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈ mawˬ ve awˬ co-e k'o shi le hk'aˬ ma hk'aˬ ma awˬ hkawnˍ g'a keu ve shu ca tanˇ la ve k'o, shi peh jaˇ ve shi aꞈ tiˉ yehˇ ve k'o, metal tehꞈ k'oˆ ve, maˇ hkawˇ k'o taˇ tuˆ naˉ, chi hk'e miˬguiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ve hpu shi shehˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ jawˇmawˇ shi hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ jawˇmawˇ shi hpehꞈ ve. Chi pa taw shi teˇ ceuˬ chaw jawˇmawˇ htaꞈ yaꞈ tiˉ g'a piˇ ve, shi htaꞈ yuˬ laˬ ve chaw lawˇ pfuhˍ k'o le, paˉ tcuhˇ mui kaꞈ hpfuhˇ a chi suh suh ve lawˇ pfuhˍ k'o teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Mehˍhkawehˇ tehꞈ meh ve chi, Mehˍhkawehˇ tehꞈ meh ve chi hpaˇ chi shi yuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi shi yuˬ laˬ paˍ chi lehˬ Mehˍhkawehˇ tehꞈ meh ve lawˇ pfuhˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw mawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve kanˇ peuˇ kanˇ la a poˍ ceh hpehꞈ ve Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a le awˬ meh chi ve a. K'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'a peu-eˬ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ jawˇmawˇ tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 9, 10, 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a hpehꞈ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ htaꞈ shi piˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 9 hk'aw, Yeˍsuˆ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ te tu laˇ piˇ tehꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw yoˬ k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ jawˇmawˇ k'oˆ ve chaw chi miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Ngaˬ hui co ha hpawˇ lo, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo jawˇmawˇ k'oˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve hawˆ g'a chehˇ ve yoˬ le. Maˇ mvuhˇmiˬ k'o maˇ jawˇmawˇ, Htaiˇ k'o Htaiˇ jawˇmawˇ le, mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve awˬ hawˆ teh ve awˬ liˇ hawˆ g'a chehˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ ve k'o, chaw hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon ceh maˇ heˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui ve jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve leh yawˇ teh taˍ laˇ ve awˬ liˇ awˬ hawˆ lo ceh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shi piˇ ve lehˬ, yawˇ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ mawꞈ k'aw htaꞈ jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh yawˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Yawˇ uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ chi awˬ lawn peu teˇ hkawˇ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o, nyiˇ g'aˇ teˇ, laꞈ shawˍ nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw lawˇ baˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Lawˇ baˬ chi htaꞈ ca piˇ la paˍ chaw Kehˉspaˍ le, Kehˉspaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Chi kanˇ puiˉ kaˇ laˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, a poˍ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'aw lawˇ baˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma yehˇ ve le, shaˉ hawˉ hpehꞈ ve pa taw, tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ paw hkuˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ g'a tuˉ tanˇ piˇ tuˬ ve shaˉ hawˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve cawˬ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ paw hkuˇ teˇ hpaˍ chi awˬ yuˬ leh g'a tuˉ tanˇ ve, shaˉ hawˉ chi htaꞈ yuˬ leh tuˉ tanˇ tuˬ ve chaw, paw hkuˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ ceh tiˉ hpehꞈ ve. K'o, G'uiˬsha tuˉ tanˇ tcuh ve tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ cuˇ yuˬ leh tuˉ tanˇ ve maˇ heˆ law k'o kaꞈ, le, paw hkuˇ lonˉ, le, Aˍronˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve, G'uiˬsha maˇ k'oˆ k'oˆ-e ve, tuˉ tanˇ tuˬ yuˬ leh tuˉ tanˇ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ aˬ miˍ ce la leh toꞈ baˬ leh suh ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui heh puiˉ hk'aw lo awˇ chi hk'awꞈ te toˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ taˇ jaw ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ laˇ ve g'a mawˬ ve chi pa taw G'uiˬsha tuˉ tanˇ k'o, G'uiˬsha k'oˆ a laˇ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve shaˉ hawˉ htaꞈ g'a tuˉ tanˇ ve, oˇ hk'e te htaˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e ve Jawˇmawˇ le, paw hkuˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chi Kehˉspaˍ meh ve lawˇ baˬ tanˇ la ve chaw teˇ g'aˇ chi chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ leh G'uiˬsha awˬ kaˍ lo paw hkuˇ hk'a shuˍ yawˇ ve awˬ to htaꞈ tanˇ laˇ ve yoˬ. Paw hkuˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi Latin chaw teˇ hpaˍ chi le, pontificate le, pontificate tehꞈ k'oˆ ve chi coˬ tcuhˉ paˍ k'oˆ ve chi, coˬ hk'oˆ chaw a htaˇ co paˆ gaˬ e ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ hk'oˆ k'ai htaˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ e tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh moˬ naˆ hoꞈ awˬ kaˍ lo ve coˬ htaꞈ tcuhˉ laˇ leh moˬ naˆ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ce tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ga hpehꞈ ve. Chi ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ lehˬ paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo coˬ tcuhˉ paˍ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo kanˉ te paˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to paw hkuˇ hpehꞈ ve, yawˬ ehˉ yuˬ leh tuˉ tanˇ ve maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ to htaꞈ tuˉ tanˇ ve. Paw hkuˇ lonˉ k'oˆ ve chaw venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ venˇbaˆ g'a ponˬ ve tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ tuˉ tanˇ ve chi pa taw teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ g'a te ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ tiˉ yawˇ awˬ to htaꞈ tuˉ tanˇ leh chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ g'a ponˬ ve, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ tuˉ tanˇ laˇ ve paw hkuˇ lonˉ chi a shuˍ lehˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve chi pa taw, yawˇ htaꞈ cuˇ k'o, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui maˍ laˬ chehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve, chaw hk'a peu-eˬ ve venˇbaˆ htaꞈ lehˬ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon tuˉ tanˇ laˇ ve paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon lawˇ baˬ chi ve htaꞈ yuˬ leh tanˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ laꞈ shawnˍ nyi htaˇ, mvuhˇ raˬ k'oˆ ve le, mvuhˇ raˬ k'oˆ ve chi kaꞈ shaˍ hawˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Baˍtaˍsaˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ chi ve htaꞈ yuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'o, Baˍtaˍsaˍ meh ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yuˬ laˬ ve. Chi ve chaw aˬ htoꞈ ma ve a yehˇ le k'oˆ k'o, tuˉ tanˇ kuiˬ a yehˇ ve maˇ heˆ. Shaˍ hawˉ ceuˬ teˇ ceuˬ chaw chaw awˬ to kaꞈ shehˆ a k'o, maˇ kuiˇ maˇ luˬ puiˉ ve le. K'o k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ a taˍ leh Yoˇsehꞈ ehˉ suh htaˇ k'a taˍ leh, htaꞈ ma te le k'o, chaw chi suh laˇ k'o, oˇ peˍ hpeꞈ baˬ leh awˬ hk'aw ve awˬ g'uˬ awˬ shehˍ hk'a peu-eˬ g'a yuˬ tawˆ ve law. Chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ kuiˇ vaiˇ jaˇ ve chi oˇ peˍ hk'aw ve awˬ g'uˬ awˬ shehˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw suh laˇ k'o, jawˇmawˇ suh laˇ k'o, chaw nyi mvuhˇ peˍ shawˆ hkawˇ leh awˬ g'uˬ awˬ shehˍ teˇ hpaˍ yuˬ a leh awˬ g'uˬ tehˆ k'o teˇ kaˬ, nyi ma shiˍ teˇ kaˬ, awˬ g'uˬ shehˍ k'o teˇ kaˬ, haˉ pui ta k'oˍ teˇ maˬ te leh awˬ kiˇ liˇ pehˍ a leh le, awˬ g'uˬ tehˆ teˇ kaˬ, nyi ma shiˍ k'o teˇ kaˬ, awˬ laˇ shiˍ k'o teˇ kaˬ te hk'e te pehˬ keu ve law le. Yawˇ ve chi maˍ miˍ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, chi chaw maˇ kuiˇ maˇ luˬ tuˬ awˬ pon te ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw te ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ Hkaˍronˍ venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, a sho-eˬ htaˇ ve awˬ lawn maˍ laˇ kuiˬ lo ca nyi ve htaˇ, oˇ kaˬ lo oˇ hk'e te maˍ laˇ ve g'a mawˬ. Oˇ ve te peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ to chi ve aˬ htoꞈ ma shehˍ le, mvuhˇ raˬ te leh shoˆ shehˍ ve, mvuhˇ raˬ te hk'a dehꞈ shehˍ a k'o, maˇ kuiˇ puiˉ ve, haˆ haˆ maˇ kuiˇ maˇ luˬ puiˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw chi awˬ naˍ manˇ hawˉ naˍ manˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ leh maˇ kuiˇ maˇ luˬ kuiˬ hk'aw yehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ g'a suh tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, chi ve Baˍtaˍsaˍ meh ve chaw chi mvuhˇ raˬ chi ve htaꞈ tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ pawˆ tiˉ shiˍ-awˬ leh k'oˆ dawˇ mawˬ ve, oˇ jawˇ paw la ve jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ g'a suh tuˬ ve pa taw, yawˇ maˇ kuiˇ maˇ luˬ tuˬ awˬ pon yawˇ shehˍ tuˬ ve k'oˆ leh naˆ tsuhˇ chi teˇ ceuˬ, shaˍ hawˉ chi teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ veu laˇ ve k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ 30 leh g'uˇ suhˍ lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, Niˆkawˇdeˍ, Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, Niˆkawˇdeˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ raˬ leh aˬ cawˬ hkawꞈ taˍ ve shaˍ hawˉ 30 cawehˬ yuˬ veu laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shehˍ piˇ ve k'o, paw yawˇ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ laˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ raˬ chi yuˬ laˇ piˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na suh ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ mvuhˇ raˬ leh aˬ cawˬ hkawꞈ a ve 30 cawehˬ chi Niˆkawˇdeˍ yuˬ veu laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ shehˍ leh yawˇ ve hpa htiˆ leh tuˬ kuiˬ lo tuˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw hk'a peu-eˬ pon g'a hkanˍ suh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ to maˇ kuiˇ maˇ luˬ awˬ daꞈ daꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ biˇ la tuˬ awˬ pon mvuhˇ raˬ chi ve htaꞈ tanˇ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ ve cuˇ yiˍ k'o, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ hpehꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ pon paw hkuˇ lonˉ hk'a shuˍ hpehꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ pon g'a hkanˍ suh tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ ve mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ ve k'oˆ ve chaw, Daˍyeˍlaˆ awˬ co e htaˇ kaꞈ tanˬ leh, chi hk'e le ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ paw la tuˬ ve htaꞈ yawˇ hui dawˇ law taˉ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na meuꞈ keu shiˍ tawˆ la laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve hk'e le, yawˇ hui kaꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh ca tanˇ la ve k'oˆ ve htaꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ yawˇ hui kanˉ te tuˬ ve awˬ lawn hpeuꞈ maw piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma ve cuˇ yiˍ piˇ laˇ le. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ shiˍ a le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ na g'a le. G'uiˬsha awˬ lawn dawˇ nyi chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ lawn henˇ yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw mehˆ k'o, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le? Shiˍ maˇ g'a. Oˇ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'o, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve lehˬ, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw ceh tiˉ, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laꞈ shawˍ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ aˬ htoꞈ ma piˇ tuˬ le? Nawˬ G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le? G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve nyi ma shiˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha chi ve htaꞈ lawˬ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laꞈ shawˍ piˇ g'a ve hk'e ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ piˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ G'uiˬsha-oˬ, December ha pa ve 19 nyi ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ ca ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tanˇ piˇ ve hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ oˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te tcuh tuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a tanˇ piˇ tuˬ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ chiˇ aꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve teˇ yanˇ tehꞈ teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ leh g'a te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ htaˇ, tawˍ ve tsuhˇ ve, hk'aw ve naˬ ve, luˬ ve sho ve, haiˬ ve meuˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'e ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ naˬ gawˬ leh naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha la tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. A shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo cawˬ ve maˇ ha lehˬ tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˆ hpehꞈ leh, nyi ma hk'aw dawˇ sha maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Ceh kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, haˍ jaˇ leh loˍ jaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ htaˇ ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma ngaˬ hui ve laꞈ sheh htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ htawˇ leh shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha gu laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve chehˇ ha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'a biˇ yawˇ hui htaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve leh yaˇ cuˬ shi fuˉ ku nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, chi miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ maˇ peu maˇ g'aˇ va leh G'uiˬsha htaꞈ peu leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh awˬ bon a pa taw teˇ nyi le le loˍ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh yehˬ taˍ k'a taˍ ve htaꞈ pa taw hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ puiˉ ve yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve g'a ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a shaˉ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ bon ve cuˇ yiˍ maˍ shiˍ g'a henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, Kanˉ g'a te chehˇ peuˬ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpaˍ ve kanˉ te kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ, venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ leh, cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ leuˆ yuˬ leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a leh, nyi ma cawˇ leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Kawˆ daꞈ leh kehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ mawˇ htaˇ shawˍ chehˇ ve, oˇ teˇ yanˇ mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'oˆ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ k'o, htaiˍ hk'awꞈ pa paw la peuˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, teˇ geh chehˇ ve hk'aw paw la ve, htaiˍ hk'awꞈ pa htaꞈ haꞈ yuˬ leh, chehˇ kuiˬ piˇ lo, nyi ma hk'aw lo haꞈ yuˬ sheˍ. Yaꞈ pa ehˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, mvuhˇ naw hk'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ yuˬ. Awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve nuˇ hkawˇ hk'aw lo, chi g'awˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la ve yoˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, teˇ geh chehˇ ve hk'aw lo paw la ve, htaiˍ hk'awꞈ pa htaꞈ haꞈ yuˬ leh, chehˇ kuiˬ piˇ lo, nyi ma hk'aw lo haꞈ yuˬ sheˍ. Miˬguiˬ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ lehˬ, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'a yuˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, teˇ geh chehˇ ve hk'aw lo paw la ve, htaiˍ hk'awꞈ pa htaꞈ